Ichukuetéva. Oúma nde peteĩ regalo para voi lo Vicente, ahí. Claro. Hago entregada nde. Señor Rogerio te regala para vos. Y ay, pero Ta. Me cuál la cierto. No, legal. Legal. Nada, kuñakarai he'i nde. Sí, él ¿Verdad? me escribió un mensaje y me dijo así. Oficialmente. Te entregué en tus manos. Mami, este, mira, se pega la mamá. Este que la mamá de esta Rogerio Pablo regala ñande de moda empresarial. Gracias, moda empresarial. Ay, mi este, mira. Ahí sea. Pesa, mira, mira. Qué barato. Se hace esa pregunta cree. Lo veo pero no creo. De impresionante. Calidad, amigo chaqueño. Mi primer regalo. En el Chaco. En el Chaco. Ja se arregla con el que. Va. De remera. Ha la primera regalada, dice. No, que va. No, no, Ko'ág̃a regalo allá, dice. Hubiera jaipu. Se buscar se ya fuma, por ejemplo, ya fuma ni de. Allá fuma ahí. De bárbaro, con este ay, juya. Ya uta sao. No, no, pero la wea Ni con la chava. Te va a joder, Gracias la mierda, no, no sé cómo te voy a agradecer el amigo Rogerio. Rogerio. Es algo de mí, su esposa Raquel. Raquel, vea, hijo así era. Ah. Saludos para doña Raquel. A ver, este, se regala. Felicidades por tu. Ah, pea, ya que ahí sí.